Abantu aseyayihlala phansi ke sanhlanu phansi yothi kubole ebhutyu emapoliseni. Abantu ase kubole ebhutyu andiyanoba mandithini mamelani bentase into eyenzekayo. Niyayazi mos into nokubana apha eklasini yam we don't follow events, we follow people. Ne? And then kule video ndifuna into nokubana silandele uDina Gaventa. Ne? But apha eklasini sizathi sisigavugavu. So xa sithi isigavugavu niyazi basithetha ngalo mfo ngubani yena isigavugavu bantase. Isigavugavu kuthiwa yi-commander ye-CIT task team e-KZN. Ne? CIT ke bantase niyayazi mos into lomana yi-cash in transit. Ngaba babhomisha imoto. Sorry, ngamapolisa a-investigator aba bantu babhomisha imoto zemali and what not. Sharp chome niyam-understand usigavugavu bangibani. Sibeke ecaleni leyo isigavugavu kutheni le nto usigavugavu evela kwimadlanga commission yonke le nto bantase iqala ngolen Barnabas ngubani fani yakhe na nguJohn suka sizathu nguBarnabas because what do you mean into nobana wena ifani yakho ligama lomntu suka sizathu nguBarnabas. So uBarnabas ebekwimadlanga commission namhlanje ufika njani kwimadlanga commission namhlanje wayebukela imadlanga commission apha kule nto kule TV ebukela imadlanga commission bantase yey uBarnabas waqonda kutheni lento bengade bafike kule ndifuna bathethe ngayo esenje bantase ethi kutheni lento bengade bafike kutheni lento uGeneral Mkhwanazi angazange azenze allegations ngalento yava bantase uthi uBarnabas wacetyiswa ke ngabamcebisayo emacala into bana hey bhalela pha sivile kusithwa uma briefcase wabhalela wathi ufuna yapha nawe bhala yava uthi kuye ke lo ubhalela kwimadlanga commission send yava xa ifika nyani ifikela ku Mr Bean ajonge nje singenaphi thini singenaphi waphendula uMr Bean romana mamela ke but lento le ayihambelani ne-terms of reference zamadlanga commission so please ungaswasteli ixesha yava wabezikoti terms of reference zamadlanga commission ke niyamazi mos lo mntana uMr Bean sharp chome uthe uBarnabas wozifumana eza terms of reference yava wazithi inkamvu wathi nansi criminality wathi nansi within wathi qualify criminality corruption within yava security cluster wathi ndiyafita le nto ndizanayo iyafita ku-terms of reference zemadlanga commission wathi ke nake ulo mntana uMr Bean athi asikhe sidibane mfoka bakho ndixelele kahle ngale nto thowoyiva uMr Bean wathi nakya wathi uzawuya wena kumadlanga commission uyithethe lento ufuna uyithetha pha ndathi yuwa kuthiwa ke bantase le CIT task team so cash and transit task team bantase obviously ndiyicacisile so kuthiwa le task team bantase ne as much as baqashelwa lento yoba bebe-task team ye-cash and transit but bafana neKetomena niyakhumbula namapolisa aseKetomena kuthiwa ayebulala kwasani kuthiwa hayi exactly the same bantase kuthiwa uzigqibela uyi-suspect after a day or two uzibone sekuthiwa ongasekhoyo uzibone sekuthiwa ongasekhoyo bani kusithiwa umzimba yava ile task team mamelani ke bantase kuthiwa le task team ingathi ine-dotted line to uBrigadier Nyuswa oyi-commander yabo but at the same time kuthiwa i-task team zireporta kuGeneral Mkhwanazi as a provincial commissioner so akho straight line into nokubana le task team kanye bantase ireporta kuba well besides uGeneral Mkhwanazi akho hierarchy yabo so basically le task team bantase iyakwazi into nokubana ixelele uBrigadier Nyuswa into awusitsheli lokho because bona bazixelele into nokubana bareporta kubani kuMkhwanazi himself yaqonda and ke ngoku uMkhwanazi into ayifika ayifune yena zi-briefings and what not sharp chome but obviously sizawuvamo ke ezixesha lam sharp chome so ke ngoku into eyenzekayo kuthiwa ke ngoku enye yemizekelo eyenzakayo kuyo yonke lento irana sisigavugavu yava kuthiwa bantase kwenye igame apha i-IPD ifumana information into nokubana yey khawulezani ni-acte because kukho umntu o-ofarishe isigavugavu i-2.5 million into nokubana kubulawe uLoftus hayibo nobe yazibuza ngubani uLoftus nento uLoftus bantase nguba nguBevan na okanye ngubani ndilibele ugama lakhe but ifani yakhe uLoftus
uLoftus udrive ezimoto i-breakdown. Okay, uLoftus udrive i-breakdown, and then ke ngoku si-introduce no-Nika udrive i-breakdown. So amapolisa abantu into ayenzayo aye athi xa kukho i-accident kuloo ndawo bafowunele ubhururu wabo odriver i-breakdown, then loo bhururu wabo ngokusebenzisana kwabo bazomnika loo nto bamnika yona. Yaqonda? For instance, if ufumene i-accident ekona what and what kuzawufonelwa i-breakdown, laa mapolisa azofika apho kuqala azofonela le breakdown bona bayifunayo. So izawuthi ifika mhlawumbi i-breakdown ekufuphi, ifike already sekukho enye i-breakdown like kuliwe bantase, so yinto efana neeteksi, so yaqonda, yinto ebunjalo, yilawo injalo. Sharp Tom. So ke ngoku obviously bantase sino-Loftus sino-Nika bayi-2 zii-rivals, yabo, omnye utsalela ngapha omnye utsalela ngapha. Phakathi sinepolisa which is uSgavgav, yaqonda. So ke ngoku kuthiwa into nokubana uNika lo ufuna ubulala uLoftus, so ucela bani iSgavgav into ngokuba mamela maSgavgav, ndiza kugaya i-2.5 meter, and then kule 2.5 meter ndicela into nokubana ucime lo, yava i-IPID ifumana loo information nge-31 zikaMatshi okanye nge-30 zikaMatshi, but last day kaMatshi. Sharp Chomi. Hayi nyhani i-IPID xa gqiba ufumana le information ixelele utata kaLoftus, utata kaBevan, nguBevan nalo mfana ndimlibele, but ixelele uGregory the dad ntonobana hey Greg mfana kuthetheka into ekanje nakanje nakanje, kuthiwa umntana wakho uzawucinywa, and ke ngoku sifuna into nokubana sibe nobungqina obu-enough, yabo, sizokwazi ukuba senze loo nto siyenzayo singamapolisa. Mamelani bantase, axelelwe ulo mntana uLoftus. Xa ndisithi uLoftus bantase, I'm talking about the son, ne? I'm not talking about the dad, nene? Axelelwe uLoftus. uLoftus xa egqiba oxelelwa axelelwe i-IPID into nokubana no, zama umfowunela umtrepe, then xa econfessa into nokubana nyhani uza kubulala kwathini, then we will act sharp, because asizukwazi into nokubana siyolanda uNika, sithi uNika simfake ejele, and uNika obviously guys cannot be arrested by i-IPID, yabo. i-IPID ifuna bani? uSgavgav, because i-IPID yona ibamba amanye amapolisa, so le nto eyenzekayo between the two i-IPID ayikwazi uyingena, yabo. So i-IPID ibifuna into nokubana lo uLoftus afowunele uNika, then uNika aconfirm into nokubana nyhani ndifuna ukubulala, and ke ngoku ndimthengile uSgavgav into nokubana and-executele le hit. Sharp Chom. So ke ngoku kuthiwa ke ngoku bantase the next, wafowuna ke ngoku uLoftus ufowunele uNika into nokubana mamela mandivile into nokubana kuthiwa wena ufuna undicima, yaqonda, vele into nokubana ufuna undicima nini, ndikwenze ntoni, kwathini. Hey, thokothethwa ngocima wayigetha already uNika into nokubana okay nguLoftus lothethayo, yaqonda bantase. Hayi ke bathreatenishana, but into engayindawo wethu, yabona abantu xa bengavani, yabo. So uthi ke ngoku ulo mntana yena uBarnabas into nokubana la call iyacacisa into nokubana between aba babini nyani ikhona into ekuliwa ngayo, and nyani lo uthenge uSgavgav into nokubana abulale lo, but uthi uTata Madlanga ayicacisi into loo nto, because it might happen into nokubana bayazana ngee-voices, uthe wothetha lona uthetha ixesha elide kwavanwa, wayazi into nokubana okay ndithetha noLoftus. Sharp Chom. So the following day ke ngoku zi-1 zika-April bantase, following day zi-1 zika-April kwathini i-CIT team yangqungana bantase, yangqungana yahamba yaya kulaa flat eMorningside, laa flat ihlala olo mntana uLoftus bantase. Bathi khange babuze, bafika wabasa babulala kwasani, kuthiwa babebahlanu abantu abebepha, bonke waca bantase, bonke bewaca. Bathi into nokubana bona bebeyokwenza icheck kwathini, bafika, then uLoftus ba-attack amapolisa kuqala, so then amapolisa aziphindisela kwaba yi-self defense, yava. Kuthiwa but no, akuna self defense apha,
because imizimba le ibi next to each other. Aba bantu ngabantu abaqutyuliweyo. Iyani ku-part 2 bantasenidanyaze kuqala before niye ku-part 2. Sharp bantase, so ke ngoku ithi ayiphithi into nokubana no uyambona umuntu oqutyuliweyo, yaqonda? And ke ngoku bathi into nokubana if ever aba bantu nyani badule kuqala bebezawuhamba bencasha lakapha endlini, omnye bekwenye room, omnye bekwenye room, omnye bekwenye room. And ke ngoku eyona nto ayithethayo ulo mntana uBarnabas uthi into nokubana kwa ilentoza imipu le kuthiwa badutyulwe ngayo yimipu engekho registered, yabo, meaning that lo mipu leyo were planted phaya kulasini, yaqonda? So kuthiwa lo mipu leyo engathi plantiwe, that's what uBarnabas is alleging. Nto ngobana ngathi plantiwe and ke ngoku imizimba le befanele ba different rooms, not bana wonke umuntu apha waca ngongathi bebebukela iTV bafika badutyulwa, yaqonda? Ya sharp chum. Kulonto ke ukuthi Madlanga obviously athethele lento lobana no umpuka lokho uyakwazi into nokubana if you are a criminal, uyazazi into nokubana uba busy ne-criminal activities, uyakwazi into nokubana ufuna usebenzisa umpu ongekho registered, yabo, because like awufuna ubhaqwa into nokubana ubu-involved entweni. Sharp chum. So ke ngoku kuyo yonke loo nto, obviously IPID now knew about the hit before it was executed. I-IPID now ibonile into nokubana okay imizimba ihleli ngendlela erongo, imizimba ibonakalisa ngathi ngabantu abaqutyulweyo apha, imipu aba bantu bebenimipu yabo eregistered. Kutheni le nto bazasebenzisa imipu engekho registered? Right, those are the three things that are questionable kuyo yonke le nto. Eyesine ke ngokubantu aseyimali, eyesine because bekukho i-200 after loo nto yenzekile kwaba kwi-200,000 ezideposithwayo, i-300,000 ezideposithwayo kwi-account kaSgavgav nonkosikazi wakhe, yava, kuyafakwa nje randomly 200,000. And ukuthiwa lo mntu njengoba ekhomandala yala si-IT task team ngenyanga ubamba apho ko-26K, yabo, ayibambi nje into, angayibamba idivele 100K. Kutshiwo bantu akutsho mna ke ningacimba kutsho mna, but kuthiwa i-100K yona ngayibamba idivele. So ke bebezibuza into yokubana le mali le isuka phi, unless uSgavgav lona unayo into anayo ecaleni enza ngayo imali, of which engazange ayidisclose emapoliseni that you are Sgavgav zingawe mntase. Kuthiwa ke ngoku uSgavgav andithi kwaye wayethenjiswe i-2.5 million allegedly, 2.5 million yonto nobana kususo uLoftus, yava. So ke ngoku ezi 200,000 zingena ke ngoku apha e-accountini kaSgavgav nonkosikazi wakhe, zangena zenze 2.7 million. That you are kuthiwa hayi Lotus team ultimately that's not the only thing abayenzileyo, that's not the only thing. So bandase umsebenzi weMadlanga Commission kuyo yonke lento, because now this is a new thing esingena kuyo as i-commission, yaqonda? And ke umsebenzi is basically to say, is not to prove into nokubana nyanyani uLoftus wabulawa ila team and whether it was self-defense or not. No. I-commission is not for that. That is for the courts, yabo. I-commission yona ifuna into nokubana i-understand into nokubana was the task team rogue, and kuyo yonke lonto, if they were, who was enabling them, who didn't do what they were supposed to do, and who was actually an active player kuyo yonke lento, yaqonda? So i-commission ifuneka iphande ezinto yona, eyoba nyanyani uLoftus nyanyani wabaswa ngabo ngamabomu kwathi abayanga yophanda leyo, bayoluyophanda into nokubana kukho amapolisa na eKZN aziphatha kabi, and if aziphatha kabi ngubani oyaziyo, ngubani involved, ngubani owenze into ngaloo nto, and all of that. So bantu aseniziprepare, nijime, if ufuna ukukhuma iashwaganda uthi waba ashwaganda bantu asesibe ne-ready, but ke ngoku umbuzeni nawe ngobana bantu asenidanyazeni. Sentsho nisherishile na commenta na danyaza na followisha na subscribe yonke laa nto yenziwayo niyenzile na. Nguzumbuzo ke ngoku because ku-part 2 ingabambi into nokubana nyanyana awudanyazanga.
hayi ngabambi It's clear in the recording. He asked Clive Nyker, why you got a problem with me, and how is it that you put a 2.5 million hit at me? And in the recording, he indicates that he is aware that Clive Nyker engaged Dina Govender and his team to take him out. So with that recording, we then started to do the investigation, and we believe that due to this 2.5 million hit, Colonel Dina Govender and his team, they went all out looking for Bevan and the other 4 deceased. Now, in the investigation, the police has indicated, or Dina Govender and his team indicated, that they went into the premises and the 5 deceased shot at them. But from our investigation, it is not as they have indicated. Okay, on Saturday, the 1st of April 2023, at about 1400 hours, 5 deceased were shot and killed by members of the task team under the command of Colonel Govender. The shooting occurred inside a flat in a residential building. The SAPS members allegedly identified the flat after arresting a suspect in Greenwood Park, KS 194/03/2023. When the task team entered the flat, it is alleged that the deceased opened fire on the members of the task team, who returned fire, fatally wounding all 5 deceased. Mr. Zondi was alleged to be an Inkabi or hitman. The 4 other men killed in the incident was Bevan Loftus, Ryan Santos, Chase Finn, and Michigan Hippolyte were involved in the towing industry. The task team members alleged that the deceased were also involved in the drug industry. The version of the task team members is that they were looking for one of the 5 deceased, who was Bevan Loftus, who was allegedly implicated in the following cases: Brighton Beach case 64/6/2022, which was a theft of motor vehicle; Brighton Beach case 242/11/2021, attempted murder; Berea case 28/1/2023, attempted murder; Bel-Air case 75/12/2021, attempted murder; Berea case 23/2/2022, attempted murder; and Greenwood Park case 194/3/2023, murder. Now, we'll get to these dockets a little later, but maybe if you can pick up from paragraph 65, where you set out the thesis that this killing actually was a killing performed by a task team at the instance of a rival drug gang owner. Okay, Commissioner, during our investigation, we've interviewed the family members of the deceased, and more especially the family members of Bevan Loftus and Chase Finn and Michigan Hippolyte. We've interviewed them, and during our interview there was a recording that was given to us. A recording where a person where Bevan Loftus contacted Clive Nyker, who is the owner of Roadstar Towing and Trucking. So he contacted Clive Nyker, and in that recording, he inquired from Clive Nyker why he put a 2.5 million hit on him. It's clear in the recording. He asked Clive Nyker, why you got a problem with me, and how is it that you put a 2.5 million hit at me? And in the recording, he indicates that he is aware that Clive Nyker engaged Dina Govender and his team to take him out.
So with that recording, we then started to do the investigation, and we believe that due to this 2.5 million hit, Colonel Dina Govender and his team, they went all out looking for Bevan and the other 4 deceased. Now, in the investigation, the police has indicated, or Dina Govender and his team indicated, that they went into the premises and the 5 deceased shot at them. But from our investigation, it is not as they have indicated. The 5 deceased were in a premises that nobody could go through the premises. They were in a flat, and in order to go to the flat, you have to get permission downstairs. The security will have to let you to go into the flat after they've communicated with the occupants of the flat. So, would the deceased being in the premises, they would not have allowed the police to come through because they knew the police were looking out for them to take them out. Because prior to the shooting, 2 of our members from IPAD received intelligence from counterintelligence that the police, same Dina Govender and his team, were going to take out Bevan Loftus and whoever is with him. So my 2 investigators engaged with the DPP's office to do a Section 205, a 252 operation. They wanted to do a 252 operation in order to trap the police to when they were going to do the shooting. But with the discussion of the DPP, it was not going to be possible. Because if the police was arrested prior to the shooting, they would say that they're going for investigation. And the only way to have prevented him from getting shot and killed was to ask him to change the place where he was staying. The 2 investigators contacted the father of the deceased, and that's Mr. Greg Loftus, and informed him that they received this information, this intelligence from a reliable crime intelligence source, and they are passing that information over to him that they can now ask Bevan Loftus and his friends to change the address where they are. But the father indicated that they also received the same information, that the police was going to kill. In fact, prior to the shooting, the police had visited Mr. Greg Loftus's house more than 3 times. They went looking for Bevan Loftus.